sérénité. Usons bien de la vie en ses plus belles heures, sans trembler au vol des corbeaux. Avant un peu de temps, il faudra que tu meures. Ce sont des fleurs pour nos tombeaux. Au nom du Créateur, un prêtre calomnie. Ses roses prêtes à s'ouvrir. Le printemps de nos jours n'est pas une agonie. Nous ne vivons pas pour mourir. Vivons pour honorer en son plus bel ouvrage ce Dieu qui nous donna le jour. Pour jouir du soleil sans craindre le naufrage. Pour nous bercer dans notre amour. Aimons-nous, Malespie. Quand ton cœur laisse croître cette foi sans dogme malsain, plus féconde, crois-moi, qu'une vertu de cloître, bonne ou plus pour des capucins. Les bois sont pleins d'oiseaux, les jardins pleins de roses. Comme nous, ils mourront, hélas. Mais ils chantent gaiement, mais elles sont écloses, sans que le ciel sonne leur glas. Attache à tes cheveux cette fleur d'anémone. La nature n'est pas en deuil. Si quelque malheureux tend la main, fais l'aumône, qu'il passe en bénissant ton seuil. Coule en paix, coule heureux, ruisseau de notre vie, en reflétant l'azur des cieux, que le gazouillement de tes eaux fasse envie au grand fleuve silencieux. Sans redouter la mer qui bornera sa tâche, porte-lui ton flot voyageur. Si l'on a bien vécu, faut-il mourir en lâche pour satisfaire un dieu vengeur? Trop de bourreaux, hélas, que pour grand renomme, on fait le monde ensanglanté sans que nous façonnions l'image de l'homme, le cœur de la divinité.